mayam pumnamakpu YouTube channel Young Minds na taramna okchari. Ngasi mayam da ligadawriba wari macha asigi maming marupki matengdagi. Wari macha asi hojaraklage. Leibak amada lalonba nupa ama lairami. Mahakna mahaki macha nupadu lalol itiki matangda karigumba khara khanghanba pamlami. Aduna mahakna mahaki macha nupaduda lupa chahum pirami aduga hairami. Icha nupa nahakna aina piriba lupa chahumsi puraga atopa leibakta chatlu aduga nahaki punsigi ahanba oina karbar haujaruro. Mapana piba lupa chahumdu puraga macha nupadu mayum thadoklami. Mayumdagi irap laptaba mafam amada nupa kharana hui amagi maramda khanarami. Tanjaduda macha nupadu mafamduda yoraklami. Mafam aduda khatnaramliba mioysing aduna hui adu hatke torami. Makhoina huidu hatke tawbaduda macha nupadu thawai nungairamde. Mahakna makhoida hairami, marupsing nakhoina huisi hatpiganu, huisigi mahut lupa chamasip lawbiyu. Mahakna haijabadu makhoina yarami. Apangba macha nupaduna huidu puraga mahaki khongchat makha tarami. Mahakna sum lakpada mafam amada mi kharana haudong amagidamak yamna kana khatnarami. Mi kharana haudongdu hatpa pamlami. Aduga khara amana haudongdu hatpa pamlamde. Macha nupaduna khatnariba mioysingduda hairami. Marupsing nakhoina haudongdu hatke tawribadu tawbiganu. Haudongsigi mahutta lupa chamase lawbiyu. Misingdu mahakna hairibadu yarami. Hui amadi haudongduga loinana mahakki khongchat makha tarami. Mahakna sum lakpana khungang ama yoraklami. Khungang aduda miyoi kharana lin ama hatke tawrami. Mahakna makhoida mangonda yauriba lupa chamadu makhoida pirami aduga lindugi thawai kalami. Mapana pirakpa lupa chahumdu loithokhibadagi mahak lalonba chatre. Mahak mayumda hui haudong amadi lindu puraga laklami. Mahakna mapada wari pumba lirami. Waridu tabada mapadu yamna saurami. Mapana mangonda yamna sauna hairami. He apangba mi nangdi imungsida amuk hana changakanu. Nahakti sansinga sangonda tumuso chatlu. Macha nupadu ningba kaina sangonda hui haudong amadi linduga tumlami. Hui haudong amadi linduna macha nupadu yamna luna tawrami. Macha nupaduna chatliba mafam khudingda makhoisu mahaki matung inarami. Ayuk nungthildana makhoi koicha chatlami aduga numidangi matamdana makhoi sangolduda tumlami. Nongmadi linduna lalonbagi macha nupaduda hairami. Guru ai ningthau indragi macha nupani. Nongma ai leinungdagi prithvi leimaida thoklaklami. Adubu mi kharana aibu pharami. Guruna matam chana yoraklamdrabadi aihak makhoigi khutta siramlagadabani. Aihakna gurugi lamansi karamna singgadabano ai haiba ngamdre. Aigi ipana gurubu thengnarabadi mahakna kayada haraujagadaba. Macha nupaduna hairami. Nahaki napadu kadaida lay ay mahaka unage. Linduna hairami, pare, adudi. Aigi ipagi yumda chachi. Ada uriba jingjaw sigi makhongda iput amalay. Iput sida changlabadi aikhoi ipagi laybak soidana yawgani. Mahakna nahakpu ubada yamna haraujagani. Mahakna mana mathum kaya amasu pibirakani. Mahakna kari pamge hanglaklabadi. Mahaki yat thangbada siriba khudop amadi mahaki chaphu amadi khabaidu piyu hayo. Makhoi singsi lairabadi atai atopa laibagi mathau tadre. Khudop tuna aikhoina pamliba pot khudingmak pibigani aduga chaphuga khabaidugana khwaidagi hawba chak insang pigani. Lalonbagi macha nupa amadi mahaki sa ahumduga iphutugi manakta laglami. Linduna makhoina changgadaba mafamdu taklami. Aduga mahakti changkhirami. Macha nupaduna iput manungduda changge tawbaga hui amasung haudongduna hairaklami. Guru aikhoi anidi kadaida laigani. Gurugi matung ilakadra. Makhoigi guruduna hairaklami. Nakhoi anidi mafam asida lairamu aihak kuina lairakloi. Madu hairamlaga gurudu iput manungda changkhirami. Huiduna haudongduda hairami. Haujik aikhoi ani kari tawgani. Haudongduna hairami. Guruna hairambagi matungina aikhoi mafam asida makhoi thoraktri phawwa leisi.
ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯈꯔꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯐꯨꯒ ꯈꯥꯕꯩꯒꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯐꯨꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ, ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕꯩꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯝ ꯍꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕꯩꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯝ ꯆꯕꯨꯟ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯝ ꯆꯕꯨꯟꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯝ ꯆꯕꯨꯟꯗꯨ ꯃꯥꯏꯜ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯎꯊꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯝ ꯆꯕꯨꯟꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯝꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯝ ꯍꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯉꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯒꯅꯤ, ꯊꯛꯀꯅꯤ, ꯇꯨꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯌꯤꯡꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ." ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ." ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯕꯒ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ,
Ichanupa, haugalo kaptuna lairaganu, nahagna pamliba nupidu nahagna kaubada soidana laglagani. Wahai singdu tabada Rajkumardu yamna haraurami. Mahag nupidu uningbana langtaknarami. Mahagna khudoptuda yum amadi nupidu thoknaba hairami. Khudakta kunungdugi leikonda phajaba yum ama thoraklami. Mahagna yum manungduda changlami aduga yumduda lairibi nupiduda mahakka luhongnaba hairami. Upai leitrabi nupiduna mahakpu tha ama ngaibinaba haijarami. Tanjaduda lalonbagi macha nupadu sa tanbadagi halaklami. Mahaki yum amadi mahaki nupi leiramdabaduda mahak yamna warami. Hanagum yumdu leitringaigi phibamda mahak turel mapanda leptuna leirami. Mahak sira phauba khalami. Tanjaduda hui amadi haudongdu laklami. Makhoi anisu yum amadi pumnamak mangkhibaduda makhoi lotuna leiramlibani. Makhoina makhoigi guru da hairami. Guru, aikhoida tha amagi matam pibiyu. Aikhoina nahakki mangkhraba yum amadi nupibu gurugi mafamda soidana sinagani. Makhoigi guru na hairami. Chalo thirusu chalo. Ishorna nakhoibu soidana mateng pangbigani. Hui amadi haudong aniduna makhoigi gurugi yum amadi mahakki loinabidu thiba chatkirami. Makhoina sum thirakpana makhoigi gurugi loinabiduna lairiba mafamdu yauraklami. Haudongduna hairami. Aikhoi khudong thiba khara thengnaba yai. Yengu aikhoi gurugi loinabisi Rajkumar asigi loinabi oikhre. Ai yum manungda changuge aduga gurugi loinabisiga wari saruge. Huiduna kunduna leihore aduga haudongduna makhoigi gurugi loinabiduna lairiba kaduda changlami. Makhoigi gurugi loinabiduna haudongdubu masak khanglami. Amasung wari pumba haudongduda libirami. Mahagna haudongduda hairami. Aina mafamsidagi nanthokduna chelakpasi oithokadaba mandre. Haudongduna amu hairami. Jumbu rembi. Khudoptudi kadaida leige khangbra. Mahagna hairami. Khudoptudi jadu haibi nupi amagi mabuk manungda leikhre. Haudongduna amu hairami. Aina khudoptu soidana jadu haibi nupidudagi laugani. Khudoptu hek phangbaga aikhoi hanagum punna nungaina leiragadabani. Adudagi haudongduna yumdugi phaklangda kumtharami. Mahagna uchi makhul amagi manakta sijanaduna taduna leirami. Tanjaduda uchigi achauba luhongba ama haudongdugi manakta pangthoklami. Uchi singduna haudongdu siribanena khalami. Luhongbadu uchi ningthaugi machanupa ahangi oirami. Haudongduna uchi ningthaudugi machanupado farami. Uchi duna haudongduda hairami. Aibu hatpiganu, aibu thadokpiu. Uchi atai singduna su hairami. Mahakpu thadokpiu, ngasisi mahakki luhongba numitni. Haudongduna hairami. Ai nahakpu thadokpa ngamloi. Nahakpu thadokpiu hairabadi nahak thabak ama pangthokadabani. Yumsida lairibi jadu haibi nupi asigi mabukta khudop ama yauribani. Khudoptu aingonda sinau natrabadi nahak hatokani. Uchi mayamdu haudongdina hairibadu yarami. Numidangda jadu haibi nupiduna tumduna lairingaida uchi mayamdugi maraktagi amana mahakki phamungda changlami aduga mahakki mamaida kakhatlami. Uchi duna mahakki mamaidu nupidugi manatonda thinjilami. Nupidu hakthi kanna khalaklami amadi mabukta yauriba khudoptu paithoraklami. Uchi singduna khudoptu puraklaga haudongduda pirami. Khudoptu hek phangbaga hui amadi haudongdu makhoigi gurugi manakta laklami. Makhoina sum lakpada turel ama thengnarami. Makhoina turendu landuna chatpa tarami. Huiduna iroiraga haudongduna huidugi mathakta tonglami. Huiduna haudongna khudop paibadu yamna kalaklami. Mahakna haudongda khudoptu mangonda pinaba hairami. Natrabadi mahak isingda thadarani hairami. Haudongduna huiduda khudoptu pirami. Soibadagi huiduna khudoptu isingda thadakhirami. Khudoptu nga amana yolami. Huiduna hairami. Haujik ai kari tawgani. Ai haujik kari tawgani. Haudongduna amu hairami. Soikradi soikredana. Aikhoi khudoptu phangnaba thisi. Thiba phangdrabadi aikhoi turel sida chongthaduna thawai thakhibana hena phare. Thaurang ama tawrasi. Nahak yaw apikpa ama haluso.
aduga sida purau. Huiduna thuna chatkiduna yaw asiba ama puduna laglami. Haudongduna asiba yawdugi manungda changkhirami aduga huida hairami. Nahak mafam asidagi khara lapna tumina layu. Huidu haudongduna haiba tawrami. Ngaihak leiraga ngagi saru thudektuna chaba ngamgadaba uchek ama asiba yawdugi manakta paitharaklami. Uchektuna yawdu settuna chage tawbaga haudongduna uchektu pharami. Mangkhiba khudoptu uchektuna thiraktrabadi mahakpu hatoklani haina haudongduna kihalami. Uchektuna khudoptu soidana khutsinagani wasaklami. Uchektuna ngagi ningthauda khudop jotkhiba ngadudagi khudoptu pibinaba haijarami. Ngagi ningthauduna nga punmamak mahaki manakta kaukhalami. Khudop yotlamba ngadudagi khudoptu lauraga ningthauduna uchektuda pirami. Uchektuna khudoptu haudongduda amuk pirami. Haudongduna huida hairami. Khudopsi phanglabanina aikhoi amuk chalasi lao. Huiduna amuk hairai. Khudoptu aingonda pidrabadi ai chaloi. Khudoptu ai purake natrabadi nahak hatokani. Haudongduna huina hairibadu yarami. Chekshindaba huiduna amuk khudoptu tahauhalami. Handakti khudoptu umaibi amana amuk khulami. Huidu handamukti ikairami. Umaibidu u amada tonglami. Huiduna kana khonglami. Haudongduna hairami. Tumina layu. Kana khonglabadi umaibisi paikhrani. Umaibisi paikrabati thiba khangdaba yai. Haudongduna numit taba phawba ngairami. Amambada udu karaga uchektu halaga khudoptu laurami. Haudongduna hairami chalasi lao aikhoi thuna chatsi natrabadi aikhoigi gurudu awabadagi sikhibasu yai. Haujikti huidu ikaibadagi khudoptu payu haiba yadre. Mahakna tawkhiba aranba thabaksingdugi ngakpinaba haudongduda haijarami. Makhoigi gurugi manak yoraklami. Ngaihaki manungda makhoigi awabasingdu mangkhirami. Makhoigi guruna khudoptuda yum amadi mahaki loinabi thoraknaba hairami. Khudakta hanagi yum amadi mahaki loinabidu thoraklami. Matam adudagidi makhoi nungai yaifana pankhirami. Wari macha asi matang asi.